Atong dihamuna unang majo tortori hamu asa hubay kami nabi tugodangi. Mauli atin. Ngabiamang. Jadi asa marsyat tusak kita dinahojalohami di zon pingga panukunan arti abonani hari si pahasada bonani bulan di jalohami pinggan naho di hudulan na dalata marsi sukunan ngaradi hamu amang Nung mangara di pihak yang pangpat din namin. mau lihat ema di hamu hasuton nami di soku jalohami pinggan naho di hudulan na namarisihon harbue sakti harbue si ribur-ribur asa pirma poki bahul-bahul pasalongan pirma todi luju-luju manang akka pangomongan Batutu. doho napurasi mauliate ma atapasaha tu amata di bata pardingkap basai di saluhu dinggan di basana buih hita marpunga pala di hari nauli di bulan na dingkanon napuran ni dairi moti nopat ni akola di bibir dodaina di tolonan do yang gota bona anggia masih pasidak panaili si paula hosaloza Batutu. songoninang ringgit sitio suara na tinopani pamaretata si balas rohani akamata raja doho inata soribada asa dia malaka na dia maunokna dia mahatana jala dia ma nang nani dokna Mauli atin pa di tuhatta. Mauli atin manang dihita sa luna. Tarlumubi ma di hamu raja ni padinam. Amang padinami binahupasat tami kok kodok jojo nami tuhamuna. Namarbikas mel padinami yang gohatana nahupasat tami taringot pingga pasu doho parbuepir pangisina si gabi-gabi si horas-horas do raja nami raja mau padinam. lihat ma di hamu hasuhutun nami asa marakku donauli mardongan donadingkan asa siobar songon na hudul siudur songon na mardalan disitakas na do di siudurna tung takasma amataha suhutom marbo Mauli atin ma di hamu amang padinami na manakasi batu tuhamu amang Tuhan bona suton. Dinasada rohan nami paparan opung nami opung mangasis tidaw ima nama bahin pesta peresmian tugun opung nami opung asimas tidaw alani amang padai nami disadaran rohan nami diulau sadari ma pukau nami ulau peresmian tugun opung nami alani ma raja nami raja di padai di bobo nami Tuhan amang padai nami sa tongtong duka niya buhami dinalaho pasahaton akasobanihum nami turajan itu lang nami do hula-hula nami do dihami na marlong at tubu dohot diboru bere nang ibebere nami songoni masih takas na raja nami muliatin mo mau lihat ma di hamu hasuhutun nami lumatakas susuku kami hamu hima di ulau tasadariong na mangarismihon tugunyo puta matutu asima rohani di bata dohonon nami siapat demuna asa balgamat yang ni rumah balgamat yang ni sobok nunga gabi amat takkan aung parjului siau gabi amma hamu saluhu na pinoparna akan au poso matutu asa balitang do pagabi odola sita duan hari mudu gabi asal maulo hamu marsi paululu matutu dina piniomu hami pande pangkorsi muna dohonon nami abang main nasi buruk songgok tu pea-pea Horas mahamu hasuhuton songoni mahami nang nasinarea asa sahat di suluma sahat tubotean ni tiga ras dina memuka manongai paujukon ulau tasadarion tong mahita sahat tupang gabia jala sahat ma nang tupar horas atong dihamuna unang majo tortori hamu asa hubay kami nabi tugodangi
Mau liatin. Imasak namang. Mula tema di hamu amak padinami. Gabi gabi. Angget betutulam di tabe di bata di hamu habis syukur. Di tabe di bata di hamu hai pasun. Do pasi-pasun nang ni jalomu di bagasat patikeno. Alani amak pada biaya bubu buta bituan di godang di hamu bona suton. Roma Jawa musuh namang. Ramadok kita tulis hari madok Horas. Horas, Horas, Horas. Buhamang ngaboy mulaw nami. Gabi mang pukay namang. Mau lihat mak. Jauh. Abang padi nami. Gabi amang gabi. Sa buka kami ulaw nami. Di ulaw sa dariyon. Ala hipas do kami sa di ba seperti kinon. Hipas do ng raja ni hula-hula nami do sa hutan nami. Atong alu-alu mamang tomata na mertua di bata. Amat doktor di Perbadia. Mau lihat ya. Mau lihat mamang padinami. Asa dulu damang mamu saya. Tu si Raja Dohot si Tuan Natoro. Lolo damang ma tu na dua-dua ni hutau. Kau lihat mamang padi nami. Asa siya jurong bula-bula, siya jurong bula topa. Dahil namang padi bula-bula, pada uma tu kudak sopa.
mang padde. Ada orang semangaliat dia, mangaliat tami. Anggiat betutu dabo soni dok nambah tua. Asal lihat mari dihabi panggabean. Mangaliat dihami nang perhorasan. Halo, yo na boy me. Bama dihami amang kodang lihat-lihati. Dihamuak kaburu na pasat tamu jo pangartarannya sa takasi pepat di musik. Napa tu reje julu. Julu hari dah. di kone tulang namyon tidak non baru bere ibebere Gawe mang gawe. kamu majo kodang
Asa supahami hula-hula namin Ay, magpatid daw. Sino maharorong perjuno? Masuk-masuk dulu, tak masuk-masuk.